Abin, satu gol 50. Marcelo baru abis WA beta. Iyo. Lawan apa, Rik? Jaga, slow. Awas. Awas, awas, awas. Awas, awas, awas. Dia bilang, "Awas itu tuh banteng lari itu tuh." Untung kata seng pake baju merah, dia kalo pake baju merah, dia tabrak kan. Baru banteng hitam. Mana banteng mahal? Tedong, tedong mahal. Tedong, tedong. Ya, Marcelo, emang itu kalo 2-0, apa bisa gila tuh? Itu video call, itu video call, ya. Itu pas di sana dapat telepon, di sana. Hei, konco, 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 pasar konco, konco. Kaka, su kala 2-0. MM su kala 2-0. Bukan alay. Kan harus nih. Cuma begituan. Masih. Saya no, no, nanti di sana. Ayo, nonton TikTok, TikTok. Jang panik, jang panik bagitu, Baleto. Makanya ada. 0-0. Oh iya, iya, akang kebalikan. Alah, beta pung su pulang tadi. Awas. Ih, bapa kami, katong pung data abis sudah. Ini ada, Ambon, olahraga Ambon ada rekam nih. Ambon TV. Was. Papa ada rekam. Awas, Jaso tu. Awas, Jaso. Kaka. Itu, itu, itu. Oh, bilang Miro sana, pi bilang Miro. Sana tuh. Bilang Miro, bilang Miro. Iyo. Miro. Miro. Nanti kasih dia bilang, bilang mama. Weh, Miro. Miro. Miro, batang ada di Depok, Miro situ dong. Oh, iya. Balas yang bataria. Game itu kan? Balas. Ya, kok main depan mana? Main di mana? Main apa? Ih, masih ada, Bang. Ya Allah. Jangan biasa dulu. Ih, bola gol itu. lapas itu. Beta su update. Beta su rekam ini, beta su update bisa sih. Tapi beta pake nama apa e? Nama YouTube apa e? Siapa pake panitia bae? Uang ala Pandu sudah pake kuning gara-gara Pandu tarik. Manajer sudah mati. Lawan pung keras par mo pukul. Ayo, mari. Nanti gace, Yure. Ya. Se makang itu, nanti se pergi kembali lah. Sabar, belum. Au! Tenang, kaka, tenang, tenang. Bisa tuh, bisa. Halo, Kak. Jaringan terbaik. Pergantian pemain dari MMFC, masuk Valen dengan nomor punggung 30, keluar Robi dengan nomor punggung 20. Coba, coba, coba. Gula di mulut tuh, mulu manis semua. Robi keluar. Kedua. Mau habis ini. Orang belakang tuh. Seng tau yang kurus-kurus hitam-hitam. Iya, iya, iya. Yang dia sama depan tuh. Sana yang tahu. Orang tuh, tiga orang, tiga orang. Paling. Duduknya mana, so? Jaringan terbaik apa, e? Apa kata? Dong ada yang tower situ masih. Dapat tuh. Berani, berani. Woi, sini, sana tuh. Dekat sekali, dekat sekali. Belakang deh. Bola putih, bola putih. Ala e, baju hitam su mangamung. Sana, seng, maki, seng. Toto. Jangan. Gitu. Jangan saja. Ya, gitu, tutup saja. Jangan bakara. Iya, dia serang macam itu. Asik ya, ada orang minta tanam pot. Ade, ade, ade duduk boleh? Enak. Ade duduk, eh? Om, ini, Om, langsung ke maksudnya, Om. Ade duduk makan pom mi to. Coba, coba. Dia sih. Bagitu. Ya, kumaha lawan kartu merah. Tahu. Joy, bagus, Joy, Joy. Aduh, merah lai. Jangan boleh. Jangan boleh. Tapi kalau 3-1. Tapi kalau 3-1, Kak. Afrik, Gibson dong. Ih, kakak. Luki, Luki. Ganti, ganti. Ya Allah, kosong kue. Bisa. Tinggal satu, eh. Datang, datang. Dua langsung, dua Valen, dua Valen. Lucu. Dapat kawan. Dua Fadi. Dua Fadi. Habis. Bola, bola. Ya, bisa, bisa. Goyang dia. Ada, ada, ada. Dong samua lengkap. Iya. Balong maso. Dia orang. Dia basar nomor 23 ini jua. Bakal ini. Ih, bahaya, eh. Sadiki lai, eh. Lihat, Feldi gempur sampe. Bisa, kiper bisa. Oh, gitu ya. Semangat, Ogi. Semangat, Ogi. Awas, awas. Harus. Kelihatan bagitu. Ada yang mau masuk, ya? Tiga, tiga, tiga. Wasit. Pergantian pemain dari MMFC, masuk Kelvin dengan nomor punggung 2, keluar Fandi dengan nomor punggung 7. Berani, berani. Bagitu. Makanya begitu, kayak sini. Lewat, lewat. Toto, Toto. Bagitu. Gulung, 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 gulung gini, gulung gini. Nih, begini. Oh, pokoknya. Nanti panas. Dua beta, dua. Sabar, sabar. Pegang, pegang. Ya. Penalti. Berani, berani. Sisa 2 menit. Merah bola, merah. Merah bola, merah bola. Merah bola. Kartu, kartu, kartu. Pukul T. Toto. Toto, bagitu. Jang. Kaka, beta talinga su saki ini. Pipa pulang kuliah, Pi. Apalagi dia pung tangan tumpah darah ni. Lagi, lagi, lagi. Biru, bola biru. Oh, main dulu, dulu. Kasi akang di Ancol makang apa? Kasi kuah ni, kuah. Satu lah, satu. Ya, kalau mau dapat. Los, los, los. Au. Barang, iya, barang bertiga. Babak kedua telah berakhir dengan skor imbang dan akan dilanjutkan dengan adu penalti. Coba.